Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа азҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аминистрцәа реилазаара аструктуреи аминистрцәа рышьақәырӷәӷәареи. Ашкол хәыҷқәа изаамҭанытәым рыԥсшьара мшқәа, ихацыркхома аҵарашықәс? Аԥсуа радио «Амшныҳәа» ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьазы адунеи иқәынхо ауааԥсыра зыргәамҵуа, еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәеи асоциалтә ҳақәеи рҟны зегь раасҭа излацәажәо жәабжьуп акоронавирустә инфекциа. Иҟоу аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, адунеи аҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара 3 миллионҩык иреиҳауп. Ачымазара аҟынтәи ихәышәтәуп миллионк инарзынаԥшуа. Урыстәыла акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара 124 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны иаҳхысыз амшқәа рзы ари ачымазара зыхьуа аӡәгьы дшьақәыргылам. Мшаԥымза 29 рзы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилатәара мҩаԥигеит ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы оперативтә штаб ахаҭарнакцәа алархәны. Аиԥылара алҵшәақәа рыла иӡбан ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы иалагалаз аԥкарақәа рыхәҭак лаҵарамза 15-нӡа иацҵазарц. Иара убри аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы аҵаҩит атәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы иалкаау уснагӡатәқәак рацҵаразы адҵа. Уи инақәыршәаны, лаҵарамза 15-нӡа русура иацҵазаауеит Аҟәа ақалақьи араионқәеи рҟны Аалыҵтәи ақыҭанхамҩатәи аџьармыкьақәа администрациа ахадацәеи ишьақәдыргыло аграфик аԥҟаррақәа инарықәыршәаны асанитартә-епидемиологиатә маҵзура ақәыршаҳаҭны мчыбжьык ахь хынтә еиҳамкәа. Убасгьы лаҵарамза 1 инаркны Аҟәа ақалақьи араионқәеи русура хацыркуп ашәҵатәы џьармыкьақәа. Адҵа инақәыршәаны аус аулоит администрациа ахадацәа ишьақәдыргыло аграфик ала хымш иреиҳамкәа. Иара убасгьы ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа, Аԥснытәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь аныҟәара аанкылоуп лаҵарамза 15-нӡа. Еиуеиԥшым акружокқәа, аспорттә, акәашаратә, аҽазыҟаҵаратә залқәа уахь иналаҵаны. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы акарантин рыларҳәеижьҭеи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура аанкылоуп. Ари аамҭазы арҵаҩцәеи аҭаацәеи ирылшо ҟарҵоит онлайн ала адҵақәа рынагӡаразы, еиҳараӡакгьы аиҵбыратә классқәа ирыҵаркуа. Абар, зынӡаск маҷк ауп иаанхаз аҵыхәтәантәи адҵа аҟынӡа. Ирзыԥшузеи сынтәатәи аушьҭымҭацәеи ашкол хәыҷқәеи? Иацҵахома рҵара? Ҳара ҳлыҿцәажәеит Аԥсны аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо ихаҭыԥуаҩ Миндея Чингелиаԥҳа. Иахьа адунеи аҿы, нас, ижәбоит иҟоу, адунеи зегьтәи апандемиа захьӡу, нас, иахҟьаны ҳаргьы ҳхьысит, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿын, иара убасгьы ҳҵарадырраҿынгьы. Ашкол хәыҷқәа раԥхьаҟатәи ашкол ахь ацара иазԥхьагәаҭома, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Ҳазҭагылоу аамҭа иахьа даараӡа имариаӡам. Иааҳакәыршан иҟоу атәылақәа рҟны имҩаԥысуа апроцессқәа агәра ҳдыргеит иаалырҟьаны ицәырҵыз аҿкыцәгьа COVID-19 ҳәа изышьҭоу даараӡа аҽацәыхьчара шаҭаху. Абри амзызқәа ирыхҟьаны, ишыжәдыруа еиԥш, иаанкылан Аԥсныгьы ашколқәа рҟны аҵаратә процессқәа. Иаҳҳәар ҳалшоит, даараӡа иаԥырхагахеит аҵаратә процесс ҳәа. Аха иахьа зегь реиҳа ихадароу ҳәа иҳаԥхьаӡоит хәыҷгьы дугьы ргәабзиара ахьчара ауп ҳәа. Хәажәкыра 16 инаркны ашколқәа рҟны ирылаҳәан изаамҭанутәи аԥсшьара мшқәа. Ихыго-иаахыго, иахьа уажәраанӡагьы аҵаратә процесс аанкылоуп ҳаламгаӡац. Иаҳҳәар ҳалшоит, аҵара шықәс сынтәатәи ала ихыркәшаӡам ҳәа. Абри аӡбара инамаданы аҵара адырраҟны имҩаԥган изаамҭанутәи аколлегиа аилатәара. Аколлегиа аилатәара ақәҵара иҟанаҵаз ала иӡбоуп аҭагылазаашьа ҳаур, ус агәра ганы ҳаҟоуп, иҭышәынтәалан иҟалар Аԥсны арҭ амшқәа зегьы аҵарахьы ҳҭыҵып ҳәа, инаҳагӡап аҵара шықәс рашәарамза 19 рҟынӡа ҳәа. Ҳахьымӡошәа иаҳбар ҳапрограммақәа, асабшагьы ацаҳҵар ҟалап. Уи аилацәажәара ҟалоит ҳара ҳметодистцәеи араионтә аҵарҟәша аиҳабацәа алархәны, иҳаӡбыроуп ишҟаҳҵаша, ишеиҿаҳкааша аҵаратә процесс. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахит аԥышәаратә зҵаара азнеишьа аганахьалагьы. Аиагаратә классқәа рҟны, аԥшьбатәи, аабатәи аклассқәа рҟны, нас 10-тәи аклассқәа рҟны аҵаҩцәа ирҭиран иҟаз аԥышәарақәа аанкылахоит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны. Ари акы. Иҩбахаз, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҟны, аушьҭымҭацәа рыкласс аҟны хыԥхьаӡарала рҽырыԥсахит аԥышәарақәа. Хәԥышәарак ирҭираны иахьыҟаз, ҩԥышәарак ауп ирҭиуа. Ахатәы бызшәа ҩрала актәи аԥышәара, аҩбатәи аԥышәара аматематика ҩрала. Ҿырҳәала ирҭиран иҟаз аԥышәарақәа, урҭ ахәыҷқәа ироуеит ахәшьарақәа, дара ашықәс иалагӡаны ироуз ахәшьарақәа рыла аихшьаала ҟаҵо ирзықәдыргылоит арҵаҩцәа рыхәшьара. Аҵаратә процесс аҟазшьақәа иаалырҟьан аҽаԥсахит азын абас еиԥш аиҭакрақәа ҟалеит аҵаратә процесс аҟны. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, аҭагылазаашьа бзиахап ҳәа, ҳара ҳацныҟәароуп, еиҿаҳкаароуп, ҳара ҳнапы иакуп ари, даараӡа ҳҽацәыхьчаны аус ҳазнеироуп ас еиԥш иҟоу аҿкыцәгьа. Изаамҭанытәым аԥсшьарақәа раамҭазы аимадара шәымоума арҵаҩцәеи шәареи, нас ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа? Иашоуп, абри аҭагылазаашьа аҩны ҳахьтәоу инамаданы аимадара рыбжьоуп арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Иззеиҿкааз дыҟоуп, иззеиҿымкааз дыҟоуп. Иара онлайн программала аурокқәа мҩаԥызгозгьы ыҟан, аха уи ҳҳәаразы, убри иара хықәкыс иҟаҵаны ҳапрограмма наҳагӡеит ҳәа ҳҳәартә еиԥш, уи зеиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Избанзар, ас еиԥш иҟоу аформала ҳара макьаназы ҳапроцесс аҟны иалагаланы иҳамаӡамызт. Ақыҭа школқәа рҟны уи хымԥада даараӡагьы ианыԥшуеит. Арҵаҩы иахьа уи аҵаратә процесс аҟны арҵага шәҟәы арҵаҩи аҵаҩи аимадареи аилибакаареи рыбжьазароуп. Ари онлайн программа уи консультациаҵас ирыхәоит хымԥада, аха убри еиҭаҳәаны арҵаҩы иажәа даараӡа иҳаракуп иахьа аурок аҟны. Убри изыӡырҩра, аҵаҩы иҿцәажәара, аҵаҩы ишеиликааз еиԥш иара еиҭаҳәаны иаҳәара, ари даара хықәкы дууп аурок аҟны. Абас еиԥш ишьақәгылоуп ҳара ҳатрадициатә урокқәа. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, адистанциатә ҵара ҳәа аформа ҿыц аларгалоит уажәы Урыстәыла ашколқәа рҟынгьы. Ҳаргьы даараӡа ҳазҿлымҳауп ари аформа, аха ари иаанагаӡом ихадароу иҳамоу аформа, ҳара иахьа ҳнапы злаку аформа аҟәыхны уахь ҳаиасуеит ҳәа. Адистанциатә ҵара уи аҵаратә процесс иацхраауазароуп. Убри шьаҿа-шьаҿала, ишәаны, изаны, ҳара-ҳара иҳаибарҵаны, абас иара аҵаратә процесс иахәо иҟаҵаны убысоуп ишалагалатәу. ЮНИСЕФ ҳәа иҟоу жәларбжьаратә ахеилак уи ҳара иҳацхраауеит убри азҵаара аганахьала, агәра ҳгоит ас еиԥш иҟоу апроцессқәа, убра иҟоу аелементқәа иреиӷьу алхны иалаҳгалап иара аҵаратә процесс ахь. Ахәыҷ баҳчақәа роумагьы, убырҭгьы нас аамҭа нас еиҳа иҭышәынтәалан иҟалар, иазԥхьагәаҭоума урҭгьы нас русура абри аԥхын иалагӡаны? Уи аамҭа иаҳнарбароуп. Иҭышәынтәалан иҟалар, аамҭа ҳара аҵаратә процесс алыршап ҳәа ҳгәы иаанагартә иҟалар, усҟан ахәыҷбаҳчақәагьы аус руп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҵыхәтәантәи ацәабжьы нас гароуп, иаҳҳәап, лаҵарамзазы, убри аҭагылазаашьа шԥаҟалари нас, иаҳҳәап, ахәыҷқәа иалгароума нас? Хымԥада, аҵыхәтәантәи аҵәабжьы уи даараӡа иазыԥшуп, иргәыхыҭхыҭуеит нас иалго аҵара шықәса ахәыҷқәа, арҵаҩцәа, 10 шықәса аҵара ҵаны, 10 шықәса арҵаҩцәеи уара уқәлацәеи рҟны иузҳаны иумоу аҵара зегьы ашкол аҟны, ари даараӡа, ари ԥсҭазаароуп. Хымԥада, аха аҭагылазаашьа шыҟало еиԥш ауп ҳаргьы аамҭа ҳашьашәало ҳцароуп. Зегьы ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара, иахьатәи аҭагылазаашьа ҳҽақәыршәаны убыс ҳҽазыҟаҳҵалароуп ҳара аҩнгьы, адәныҟагьы, ашколқәа рҟынгьы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц шьақәирӷәӷәеит. Уаанӡа 12 министрра ыҟазҭгьы аусԥҟа инақәыршәаны 14 министрра ҟалоит. Убасгьы ари амчыбжь азы аминистрцәа реилазаара ашьақәыргылара хацыркын. Мшаԥымза 28 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа ҩба инапы рыҵаҩит аԥыза-аминистр ихаҭыԥуаа ҩыџьа рыҟаҵаразы. Беслан Ҷапуа дҟаҵоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩс, Владимир Делба аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс, афинансқәа рминистрс. Иара убас, мшаԥымза 29 рзы Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаҩит аминистрцәа рыҟаҵаразы. Агәабзиарахьчара министрс дҟаҵоуп Ҭамаз Цахнакиа, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рзы министрс Руслан Аџьба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы министрс Лев Кәыҵниа. Убри амш аҽны атәыла ахада иусԥҟала Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Оҭар Лакрба. Мшаԥымза 30 рзы иацҵан анагӡаратә мч ҿыц ашьақәыргылара. Дмитри Дбар дҟаҵоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс, ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рминистрс Даур Кәырмазиа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс Беслан Ешба, Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс Иури Ҳагәышь. Амшын Еиқәа арратә флот арадиохимиатәи абиологиатәи инфекциа аҽацәыхьчаразы архәҭа арҭ амшқәа рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы адезинфекциа ҟарҵеит. Уаанӡа дара ас еиԥш иҟаз аусурақәа нарыгӡахьан ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭа аруаа ахьгылоу аҭыԥқәа рҟны. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргоит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Аруаа иҟарҵо ацхырааразы Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахьӡала иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Иазгәаҭатәуп акоронавирус аҽацәыхьчаразы Урыстәылатәи аруаа ас еиԥш аусурақәа шымҩаԥырго Италиеи Сербиеи. От имени руководства Министерства обороны Республики Абхазия, от себя лично, я хочу поблагодарить весь личный состав сводного отряда радиационно-химической биологической защиты за оказание помощи Республике Абхазия, Министерству обороны. И вот уже у нас раздаются просьбы некоторых товарищей в создании нашего подразделения РХБЗ, опять же, с помощью Российской Федерации. Для того, чтобы вот в таких непростых ситуациях можно было рассчитывать и на свои возможности. Аԥсны амшынтә ҳәаақәа рҟны иҟоу аԥсыӡкратә ԥҟарақәеи иара убасгьы ҳазну аамҭазы еиуеиԥшым аԥсыӡ хкқәа рыхьчаразы уажәааны атәыла аминистрцәа реилазаара ишьақәнаргыло аԥҟарақәеи ирықәныҟәалатәуп. Иахьатәи аамҭазы уи аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәоит аекологиазы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Савели Ҷыҭанаа. Аԥсыӡқәа акра азин ыҟамзааит ҳәан алаҳәазар ауп, Камбала Калкан ҳәан иҟоуп амшын аҵа иҭоу аԥсыӡ. Убри аԥсыӡ амза акы инаркны 15-нӡа кәтаӷь шьҭаҵара иаамҭоуп иара азы, убри аҟынтә аԥсыӡкра, абри Камбала Калкан захьӡу аԥсыӡ акра азин ыҟамзааит ҳәан Аԥсны ахи аҵыхәеи ирылаҳәоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра аламҭалаз, атәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа аибашьра аветеранцәа ирыдырныҳәалеит аиааира ду амш. Ирзыҟарҵеит аҳамҭақәа. Иара убас ари ашықәсазы апалата ахаҭарнакцәа иаздырхиеит ателерадиодырраҭарақәа рпроект аветеранцәа ирызкны. По уже сложившейся традиции, заложенной первым президентом Торгово-промышленной палаты Геннадием Леонидовичем Гагулия, мы продолжаем чествовать наших дорогих ветеранов. Был подготовлен социальный проект под названием «Мой ветеран», включающий в себя цикл телепередач, посвящённых нашим дорогим ветеранам. К сожалению, по понятным причинам, ввиду довольно почтенного возраста, далеко не все из них смогли принять участие в съёмочном процессе. Данным проектом мы хотим внести свою скромную лепту в благое дело увековечивания памяти об этих героических людях. Память победы бесценна. Мы обязаны знать и помнить тех людей, которые подарили нам счастье жить. Мы обязаны передавать эту память нашим младшим поколениям. В своём проекте мы задействовали самых маленьких представителей нашей палатовской семьи, наших детей. И, на наш взгляд, этот проект от этого стал ещё более трогательным. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсуа радио амш азгәарҭон. 88 шықәса раԥхьа, мшаԥымза 30 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵуеит Аԥсуа радио. Абарҭ ашықәсқәа зегьы арадио аԥсуа жәлар ирҿахәҳәаганы ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩнашон. Иахьатәи аамҭазы Аԥсуа радио аусура шымҩасуа Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аефир аҿы ажәабжьқәа. Абзиара шәымаз, Аԥсуа радио зыӡырҩцәа, амикрофон аҿы амҩаԥгаҩ Кама Адлеиԥҳа, бжьыла аиқәыршәаҩ Риваз Ламиа. Есышьыжь Аԥсуа радио адырраҭарақәа аефир ахь ицәырҵуеит 103,7 ҳауа цәқәырԥақәа рҿы. Иара абжьы раҳауеит ҩнаҭацыԥхьаӡа Аԥсны иахьаҵанакуа зехьынџьара. Иара убас Аԥсуа радио иазҿлымҳауп аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаагьы. Азыӡырҩцәа рыбжьара иҟоуп ажәабжьқәа зҭаху, мамзаргьы адырраҭарақәа. Иара убас рхыԥхьаӡара рацәаҩуп аҭел иасны амш ира змоу рзы ашәа хаа аҿазҵогьы. Иахьа 88 шықәса ирҭагылаз Аԥсуа радио иамоуп акырӡа ибеиоу ахатә ҭоурых. Аԥсуа радио абжьы, ари аидеологиа абжьы ахан, аԥсуара абжьы ахан. Усҟан аамҭа иаҳа имаҷны раԥхьаӡа ианцәырҵыз сааҭк иҭыҵуазгьы, нас ҩ-сааҭк ҟалеит, нас х-сааҭк ҟалеит. Иахьа иаҳарак иҭбаауп Аԥсуа радио аефир аҿы иахьыҟоу аамҭа. Аԥсуа радио азыӡырҩцәа хықәкыла иамоу, бзиа избо, еснагь ҳаефир анцо лассы-лассы иаҳзасуа. Атрадициа бзиақәа амоуп Аԥсуа радио. Аибашьраан 1992-93-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, усҟангьы абас еиԥш арадио аус ауан, мышкгьы аусура аефир иаанымгылаӡакәаны, убысҟан иҟан адырраҭара «Агәыӷра» ҳәа. Аибашьра ианалага, шьоукы Гәдоуҭаҟа иагеит, шьоукы Очамчыра иаанхеит, шьоукы Тҟәарчал инхеит, рҭаацәеи дареи еиԥҟьеит, иахьыҟаз рзымдыруа, убысҟан абри «Агәыӷра» адырраҭара ала еимардон еицәыӡыз аҭаацәарақәа, еицәыӡыз аиҩызцәа, ақәлацәа, зыԥсы ҭоу, зыԥсы ҭам ҳәа абас ашәҟәқәа роуа, иаҳҳәап, ҿырԥштәык ауп, абас Ԥақәашьтәи џьынџьиак иҷкәын дҭахеит, дыԥсит ҳәа ус адырра иоуит, 40 мшы азгәеиҭон, итәаны аишәа ишахатәаз акәымкәаны, Аԥсуа радио иаацәырҵын, аҷкәын иԥсы шҭоу, дахьыҟоу аҭыԥ рыларҳәеит. Абас еиԥш аимадарақәа ҳабжьан аибашьраангьы, иахьагьы иҟоуп ҭел ала аимадарақәа, иаҳарак ажәлар рҿы ргәы иҵхо, актуалра злоу атемақәа, азҵаарақәа ҳарҭоит, ишиашоу аефир аҿы аҭак ҟаҳҵоит. Аԥсны арадио имадара цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы иара имаҷымкәа амаҟә-мабарақәа ахнагеит. Аха ус егьыҟазаргьы, абар сынтәа 88 шықәса ҵуеит ҳажәлар иргәадураны аԥсышәала ахьхьа-хьхьаҳәа ицәажәоижьҭеи. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсуа радио иазааԥсахьаз, уажәы игәамбзиара иахҟьаны зусура аанзыжьыз Семион Адлеиба дырзааҭгылеит иусура иадҳәалаз хҭысқәак. Аамҭа Даара, даара ибааԥсын. Са саннеи, 77 шықәса рзы Аԥсуа радио ахагылаз Артиом Ажыр-иԥа иакәын, Анқәаб иӷәӷәаны аџьабаа аадырбалеит. Аибашьра ианалага арадио ара ҳаимыршәан, зегьы Гәдоуҭаҟа ҳнеит, уа ҳаннеи, акымзарак амаӡамызт. Убригьы аԥсуа атехникцәа рыбзоурала убраҟа раԥхьа Лиониа Агрба ибзоурала уи ашьҭахь иҟаҳҵоз адырраҭарақәа абрахь Краснодар идәықәҵан, уантәи аефир ахь идәықәаҳҵон, аха ҳара хәба бызшәа рыла иҳарцәажәон. Арадио акәын усҟан, ателехәаԥшра ала Аԥсны акымзарак убомызт, аибашьра цон, егьион, аха ашьҭахь ишыҟаз ателехәаԥшрагьы аусура алагеит. Ҳаамҭазы Аԥсуа радиоҟны аус руеит аредакторцәа, акорреспондентцәа, абжьаус адызуло уҳәа зусура гәык-ԥсыкала иазнеиуа ҳарҿиаратә коллектив. Урҭ зегьы русура ззырхоу аефир аиҿкаара ауп. Аԥсуа радиоҟны ицоит адырраҭарақәа маҷымкәа, урҭ иреиуоуп «Аԥсадгьыл абжьы». Ицәажәоит Аҟәа. Аԥсуа радио FM 103.7 мегагерц иҟоу икьаҿӡоу аҳауа цәқәырԥақәа рҟны шәазыӡырҩла адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы». Мчыбжьык ахь ԥшьынтә иҭыҵуа адырраҭара абжьы режиссиорс дамоуп Раиса Ажьиԥҳа. Иара «Аԥсадгьыл абжьгьы» аибашьра иалагаанӡа иааҳартыз дырраҭароуп, аҳәаанырцә ицо, Ҭырқәтәылоума, иара ус егьырҭ атәым дгьылқәа, қалақьқәа рахь ҳабжьы заҳауа, убарҭ рзыҳәан. Сара ахааназгьы нас бжьарежиссиорс аус зуан «Аԥсадгьыл абжьаҿы», Аԥсуа радиоаҿы. Уажәгьы уи ауп сызҿу аус, иашоуп, адырраҭара аинтерес зҵоу дырраҭароуп, араҟа тематикатә дырраҭарақәагьы ҟаҳҵоит, еиуеиԥшым анҵамҭақәа, интервиуқәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа 50 шықәса шырхыҵуа арадио алитературатәи амузыкатәи редакциақәа. Усҟан 70-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵаз алитературатә редакциа анапхгара алҭон ажурналист Ҭина Карсаиаԥҳа. Амузыкатә редакциа иахьа уажәраанӡа қәҿиарала напхгара азылуеит Елеонора Барцыцԥҳа. Аԥсуа шәақәа ирызкны аматериал ду ахьеизго ари аҟәшаҿоуп. Алитературатә дырраҭарақәа уажәы, иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамаӡам. Иадыркит. Аха амузыкатә ҟәша 50 шықәса ҵуеит Аԥсуа радиоаҿы аус ауеижьҭеи, уаҵәҟьа аус луеит Елеонора Барцыцԥҳа. Ҳәарада, аиҵааӡара аҭахуп, ҳәарада, Елеонора макьана илылшонаҵы аҿар лааӡартә лара лышьҭахь абри аҟәшаҿы аус зуша макьана аамҭа ыҟоуп, убри иазхәыцтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа радио ианысит иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз амҩа. 88 шықәса ирылагӡаны арадио амаҵ азырухьеит занааҭлеи қәралеи еиԥшымыз ауаа. Иахьатәи аколлектив иԥхаӡа дыргәаладыршәоит ианиаамҭаз аԥсуа редакциа напхгара азызуаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб, иара убас Елена Гәынԥҳа, Кәасҭа Герхелиа, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус зухьаз арҿиаратә коллектив иалаз зегьы. Аӡӷабцәа аус зуа, аиаша шәасҳәап, даара, даара гәырҵҟәыл змоу аӡӷабцәа ыҟоуп. Уажәы ҳара раԥхьа аусура ҳаналагоз, усҟан ҳазҿыԥшуазгьы аӡәгьы дыҟамызт, иаҳзырҵозгьы аӡәгьы дыҟамызт. Уажәы ирыхәаԥш, аӡӷабцәа неидах, аӡӷабцәа ссирқәа ауп. Сколлектив ирыдысныҳәаларц сҭахуп, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иԥшӡаны, иссирны, абыржәы ишыҟоу уажәы хәыҷык аамҭа аҽакала ҟалеит, егьит, аха русураҿы аманшәалара рыман, абас анцәа иҟаиҵааит. Арадио аԥсуа жәабжьқәа рыҟәшаҿы лааԥсара рацәоуп Амра Џьынџьал-ԥҳа, иара убас 10 шықәсала аурыс редакциа амаҵ азылуеит Еҭери Кациа-ԥҳа. Арҭ ашықәсқәа рзы зусура алҵшәа бзиа аанашьҭуаз аиҳабацәа рԥышәа рымданы аус руеит еиҵагылоу ажурналистцәа. Кама Адлеиԥҳа имҩаԥылгоит ишиашоу ицо аефир аҟны ажәабжьқәа, убасгьы лхы рылалырхәхьеит еиуеиԥшым арадиопроектқәа, имҩаԥылгахьеит арубрикақәа. Сара дикторс аус зуеит Аԥсуа радиоаҿы, мышкы ԥшьынтә аефир ахь сцәырҵуеит, ишиашоу ицо аефир аҿы ажәабжьқәа срыԥхьоит аԥсышәала, нас урыс бызшәала. Абар уажәы сааҭ 3 рзын ажәабжьқәа сымоуп, урҭ аҽазыҟаҵара саҿуп, средакторцәа ажәабжьқәа сыздырмазеиуеит, нас сара ишиашоу ицо аефир аҿы урҭ срыԥхьоит. 15 шықәса еиҳауп аус зуеижьҭеи, убри аҟнытә ушьҭа уиаҟара исцәыцәгьаӡам, аха иҟоуп исзымдыруа атекстқәагьы ансырҭо, еиҳа сгәы хыҭхыҭуеит усҟан, аха ушьҭа сашьцылеит. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, аханатә аахыс Аԥсуа радио ахықәкы хада ауааԥсыра ииашоу аинформациа рызнагара ауп. Ус иҟазаауеит егьа аамҭа царгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан иаҳхысыз амчыбжьаз имҩаԥысуаз ахҭысқәа рцашьа. Иааиуа амчыбжь иаҳзаанаго ажәабжьқәа абзиара иатәызааит. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа.